Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Адет хьанвайвал, гьар йис акъатайла, чна райондин руководителрихъ галаз, отделрин, управленийрин руководителрихъ галаз алатай йисан нетижаяр кьазва, абуру чпин авур кӀвалахдикай суьгьбетзава ва алукьнавай йисуз планламишнавай, вилик квай месэлайрайни ихтилатар ийизва. Къе чи нубатдин мугьман студиядиз атанвайди райондин администрациядин правовой отделдин начальник Исмаилов Мегьамед Мирзоевич я. Квез салам алейкум, Мегьамед Мирзоевич. Гьелбетда, юридический отдел, яни правовой отдел, им ихьтин важиблу отделрикай сад я, вучиз лагьайтӀа вири ийизвай кӀвалахар закондихъ галаз кьадайвал авуна кӀанзава, гьабур дуьз хвена кӀанзава, гьана интересар хвена кӀанзава, жуван кӀвалахзавай идарадин, гьакӀ гьар са касдин, заз чиз. За санлай кӀвалахдикай лагьана кӀанзава, алатай йис патал гьикӀ фенатӀа. Чухсагъул. Салам алейкум, гьуьрметлу район эгьлияр. Заз куь фикирдиз Сулейман-Стальский район муниципальный райондин администрациядин правовой отделди 2022 лагьай йисуз тухвай кӀвалахдикай гьакъиндай гьахъ-гьисаб гъиз кӀанзава. Правовой отделди вичин кӀвалахда администрациядин кьилив акъудай къарардин бинедалди тестикьарнавай Сулейман-Стальский район муниципальный райондин администрациядин правовой отделдин гьакъиндай положениедал амал ийизва. Ва чна йисан сифте кьиляй кӀвалахдин план гьазурзава, квартальный ва годовой планар тестикьарзава администрациядин кьили. Правовой отделди кӀвалахдин пландалди амал ийизва. Пландин бинедаллаз чна тухузва мероприятияр по правовому консультированию населения, чи халкь, райондин руководителар структурных подразделений, глав сельских поселений, ва тухузва приём граждан по правовым вопросам. Правовой отделдин структура ибарат я, гьуьрметлу район эгьлияр, начальникдикай ва кьве ведущий специалистдикай. Ведущий специалистар правовой отделдин я Небиева Мержанханум Андреевна ва жегьил высшее юридическое образование авай Ярагьмедов Селим Маилович, кӀвалахзава октябрь вацралай 22 лагьай йисан чахъ галаз. Чи кӀвалахда чна Россиядин Конституциядал, Дагъустандин Конституциядал, федеральный ва Дагъустандин Республикадин законодательствойрал, Сулейман-Стальский район муниципальный райондин уставдал, муниципальный райондин кьилин, адан администрациядин кьилин постановленийрал ва распоряженийрал амал ийизва. ГьакӀни чи муниципальный службадихъ алакъавал авай къанунрал, яни законрал. Федеральный закон об общих принципах организации местного самоуправления в Российской Федерации, Федеральный закон о муниципальной службе в Российской Федерации, Закон Республики Дагестан о муниципальной службе в Республике Дагестан. Правовой отделди вичин кӀвалах кьиле тухузва алакъавал аваз муниципальный структурный подразделенийрихъ галаз администрация райондин, администрацияди сельских поселений, профсоюзный, молодёжный ва маса заинтересованный организацийрихъ галаз и общественный формированийрихъ галаз. ГьакӀни чи взаимодействие, алакъалувал ава правоохранительный органрин райондин къеневай ва республикадин. Чи кӀвалахда чун агъадихъ галай месэлайрал машгъул жезва. Муниципальный райондин, адан администрациядин ва муниципальный райондин депутатрин собраниеди чпин полномочияр кьиле тухудайла, абурун кӀвалахдин законлувал хуьн таъминрал. Кьилди къачуртӀа, чи иштираквални аваз муниципальный райондин уставдик ва хуьрерин поселенийрин уставрик дегишливилер кутун хъувуна, кьабулнавай решенияр агакьарзава чна Дагъустан Республикадин Управление Министерства юстициидиз ва регистрация фена. Гьа кӀвалах исятдани чна 23 лагьай йисуз ожидатьзава мартдин вацра, гьа мартдин вацрани, гила вацран эхирдалди я начало апрелдин хкведа чаз измененияр Управление Министерства юстициидай Республики Дагестанда, гьабур чна агакьарда чи глав сельских поселений, гьа регистрацияни вахтунда авуна нарушение тахьана. И кӀвалах чи райондин, республикадин масштабдани вилик квай дережада авай кӀвалах я, кӀвалах вилик тухун ийизвайди. ГьакӀни муниципальный райондин органри ва къуллугъ гвай ксари акъудзавай правовой актар гьазурни ва абурун кьабулни кардани активвилелди иштиракзава. Гьа постановленияр ва распоряженияр кардик квай законодательстводихъ галаз кьадайвал кхьена заключенияр гузва. 550 постановленияр кьабулна глава муниципального райондин тӀварцӀихъай ва 188 распоряжение. Ибуруз вирида чна заключенияр гана, гьабур закондихъ кьадайвал соответствие гъана, подписаться авайди я, и кардик квайди я кӀвалахзава. ГьакӀни заключаться договорризни чна правовой оценка гузва главадин тарцяй. Правовой отделди кьилди къачуртӀа, 15 постановлениедилай виниз кьабулна ва гьабур къенин юкъуз кардикни ква. Гьа постановленияр вучиз отдельно лугьузва 15 лагьайла, гьабур хквезва чаз модельный актар, модельный актар яз Министерство юстиции Республики Дагестан, гьахьтин практика ава, Министерство юстицииди рахкурзава чаз модельный актар нормативно-правовой актарин гьар са полномочияра, вопросра. Гьабур чна чкадал кьабулна, мад рахкурзава регистрдиз включать авун патал. Замечанияр, предложенияр и чна кьабулнавай постановленийриз республикадин Министерство юстициидин патай авач къенин юкъуз. 22 лагьай йисуз гьакӀни чи участие аваз правовой отделди райондин судда килигна кӀуьд гражданский ва административный делаяр. Ибурукай яз кьуд заявление кьабулна решенияр об освобождении незаконно занимаемых земельных участков на территории муниципального казённого общеобразовательного учреждения Новопоселковый СОШ. Школадин территория кьунвай отдельный гражданри, гьабур чун вынужден хьана суддиз гуз, и къенин юкъуз судди кьунвай решенияни и исполнительный производствоярни кардик ква, и вопрос до конца доводитьни жедайди исполнительный производство бинедаллаз. ГьакӀни пуд заявление о изъятии самовольно возведённых объектов, сносе. Гьабурани экспертиза назначитьна, судар отложитьна. Гьабурни чи контрольдик и решениярни ква правовой отделдин ва руководстводин райондин. Чи куьмекдаллаз шазан йисуз кьве ветерандиз боевых действий в Афганистане, жители чи райондин гьабур, чна гьазурна заявленияр, обращаться хьана суддиз, и судди кьунва решение в их пользу, вучиз лагьайтӀа гьа афганцар действительно служитьна, гьабуруз статус ганвайди ветераны боевых действий и жильёдин сертификатар гана кӀанзава. И кӀвалах чна исятда мад давамарзава, ирид-муьжуьд житель мад обращаться хьана гьа участники, ветераны боевых действий в Афганистане, гьабурузни чна материалар гьазурна, суддал доводитьна и, соответственно, гьабурун вопросни положительно решать жедайвал зегьмет чӀугвазва и кардин вопросни чна кьилиз акъудда. ГьакӀни отмечатьна кӀанда хьи, что чи 19 лагьай йисалай кьулухъ инихъ авай тир решенияр по искам прокуратуры Сулейман-Стальского района к администрации муниципального района Сулейман-Стальский район, управлению образования и общеобразовательных учреждений района. И къенин юкъуз чна муьжуьд решение ибурукай образовательное учреждение, основной предмет искни тир гьана противопожарная безопасность и антитеррористическая защищённость. Муьжуьд решение, в отношении муьжуьд образовательных учрежденийри къенин юкъуз исполнительное производствояр прекратитьна, гьа кӀвалах кьилиз акъуднавай кимя. Амукьна чаз 23 решение, ну и вопросдани руководстводи поручение язни чаз, правовой отделдиз ва районное управление образованиядиз, гьакӀни директорриз чпизни чизвайди, заз мад са сеферда фикирдиз гъиз кӀанзава. Гьабурай чна отсрочкаяр къачунватӀани, чӀугуна зегьмет, оформитьна исковой заявленияр суддиз гана до 1 сентября 23-го года, ну и кӀвалах акъвазарна кӀанзавайди туш, гьанавай решениеда авай предмет искдин вопросар решатьна, арадай акъудна кӀанзавайди я, чтоб исполнительное производствояр куьтягь хьун паталай. ГьакӀни арбитражный судда ава чаз исковое заявление муниципальное бюджетное учреждение чи управление муниципального имущества и землепользования ганвай тир суддиз общество с ограниченной ответственностью «Газпром газораспределение Дагестан» о взыскании задолженности по арендной оплате газовых сетей. Газовый сетар чи райондин собственностдал ала газара, абуру пул гузвачир чаз и заведениедихъ тӀвар кьур, гьам чи ответчик яз физва по делу, общество с ограниченной ответственностью «Газпром газораспределение Дагестан». Гьам вынужден жезва чун суддихъ обращаться жез, къенин юкъуз чаз авай решенияр положительный, 7 миллиондилай виниз пул. Конечно, и пул хтана кӀанзавайди бюджетдиз, кӀвалах тухудайвал гьа газовый сетра, линияра, пул тагузвай кимя гьабур чун вынужден жезва обращаться жез суддиз, и суддин решениедалди ахчуз. Ну, чун гьа ответчикдихъ Газпром газораспределение Дагестан къенин юкъуз заключатна мировое соглашение. Мировое соглашениедалди гьабуру ахкъудзава чаз пулар, гьа полмиллиондилай виниз къенин юкъуз чи бюджетдиз пул хтанва. И кӀвалахни чна совместно руководстводихъ галаз муниципальное бюджетное учреждение, управление муниципального имущества и землепользования тухузва. И къенин юкъузни чаз кьве исковой материал мад ава судда, гьабурни чна до конца доводитьда, и дуьз в пользу нашей решение акъуддайвал. ГьакӀни лагьана кӀанда хьи, гьар са суддиз гайи исковой заявлениедихъ или чун суддиз ганвайла, правовой отделди гьазурзавайди я мотивированный отзывар, возраженияр с приложением соответствующих документов и участвоватьни ийизвайди я суддал, суд фидайла. ГьакӀни чна правовой экспертиза тухузва административный регламентрин, чи муниципальный структурный подразделенийри кьабулнава, по исполнению государственных муниципальных услуг, положенияра об отделах, должностных регламентра сотрудникра отдела местной администрации муниципального района. И кӀвалахни давамарни ийизва, гьабуру тухунин делилни гьа кӀвалах гьам я, гьабур кьабулайла гуьгъуьниз дегишвилер хьайила законра, гьа соответствующие изменениярни хкана кӀанзавайди я и соответствующий регламент, регламент кӀвалахда дуьзвилелди, дуьз закондихъ кьадайвал ишлемишдайвал. ГьакӀни тухузва чна анализ наличия и соответствия действующему законодательству нормативно-правовых актов чи администрацийри, сельский поселенийри кьабулнавай чкайрал. Гьа работа, гьа кӀвалах исятда давамарни ийизва, кьабулай нормативно-правовой актар гьабуру дугурзава по программе Ар муниципал Минюстдиз Республики Дагестандиз. Гьабур включаться в регистр и гузвайди правовой экспертиза гьабуру соответствие действующему законодательству нормативно-правовых актов. Гьелелиг чна дугурнавай нормативно-правовой актар гьам сельский поселенийрин чи чаз ахьтин замечанияр абур Министерство юстиции России, Республики Дагестанди авач, гьа кӀвалахни чна давамарзава. Правовой отделди гьакӀни куьмек гузва зи чи специалистри, директорриз школайриз, заведующий детский садриз, главам сельских поселений в оформлении заявления, гьабуру отсрочкаяр къачун патал. Отсрочка вахтунда къачун тавун авай решение я, кьилизни акъуд тавунвайла къвезвайди я исполнительный субарар лугьузва абуруз. Постановление кьуна об исполнительном производстве, жезва субарар даже в отношении юридических лиц 50 000 манатдихъ агакьна. И кӀвалах тахьун патал тухузвайди я и заявленияр оформитьна, гьабур агакьарна суддал, отсрочкаяр къачуна и в основном гьа суд решение акъуддай вахт къачузва ман чна гьадалди решениедавай предмет искди абур кьилиз акъудун патал. Чи кӀвалахда чун мад чи са шумуд муниципальный структурный подразделениедихъ галаз, в частности, районное управление образования хьуй, муниципальное бюджетное учреждение, управление муниципального имущества, землепользования, гьакӀни цӀийиз ахъайнавай идара чи муниципальное казённое учреждение, жилищно-коммунальное хозяйство и благоустройство, ибурухъ галазни тесный контакт аваз чна кӀвалахзавайди я, гьабуруз герек куьмекар зи специалистри гузвайди я. ГьакӀни чун, чи кӀвалахда чун опека ва попечительстводин отделдихъ галазни гзаф месэлаяр алакъалувал ава. Отделди гьазурзавай постановлениейриз фамилия дегишарун патай, опека ва попечительство установить авунин рекьяй, чна правовой отделди заключенияр гузва ва постановленияр кардик квай законодательстводихъ галаз кьадайвал. ГьакӀни чаз ава ихьтин и опека-попечительстводикай рахайла дети-сироты, оставшиеся без попечения родителей, категория лиц я гьахьтин. Гьабур ава чаз список, гьабуруз жильёди предоставить авун паталай республикадай хквезвайди я пул. Гьабур и отделди ихьтин ачухвилелди, зеркальный, чистый хьун паталай чаз создавать авунвайди я комиссияни, гьа списокара ихьтин нарушенияр абур чи авай туш я отделдин патайни, отделдин руководитель вучни гъавурда авай кас я, и кӀвалахни дуьз физвайди я, ихьтин наразивал я гьа опекадин попечительри, гьабур патайни опекунрин авай туш, я маса ихьтин нарушенияр патай авач. ГьакӀни чи отдел килигзава арзайриз ва абуруз жавабарни гузва. Гьа икӀ са чи отдел килигна ва жаваб гана 35 заявлениедиз 2022 лагьай йисуз. Идахъ галаз сад хьиз отделди райондин прокуратурадин представленийриз, Дербентский природоохранный прокуратура ава, гьанани хквезва ихьтин представленияр, протестар или предложенияр какие-то, гьабурузни жавабар гузва. Ава чи контакт отдел внутренних делдихъ райондин, суддин приставрихъ ва къайдаяр хуьдай маса органрин истемишунриз, яни запросриз жавабар гьазурунин кьиле тухуз хьана. ГьакӀни муниципальный къуллугъчийриз ва агьалийриз юридический суалриз консультациядинни куьмекар чна гана ва гун ийизва. Чи отделди административный комиссиядин, комиссиядин по делам несовершеннолетних, комиссия по опеке, попечительству, антитеррористический комиссиядин кӀвалахдани иштираквал ийизва. ГьакӀни чна гьазурна ва направить республиканский ведомствойриз, министерствойриз ответар на обращения граждан. Килигзава информация по представлениям, протестам прокуратуры района. Куьмек гузва консультативный помощь лугьуз гьадаз и по юридическим вопросам, муниципальным служащим и гражданам. Гьа и консультацияр по юридическим вопросара шазан йисуз ганва 150 гражданлай виниз чна учёт тухвайла. Правовой отделди мад тухузва учёт проверок, проводимых надзорными и контрольными органами объектов и учреждений муниципального района с изучением их на предмет возможного обжалования. Винидихъ за лагьайвал, чи отделда, правовой отделда кӀвалахзавай Небиева, ни Ярахмедова Селима, ни куьмекар гузва подготовке и представлению в суд исковых заявленияр, руководителри школайрин возраженияр, мотивированный отзывар гузва гьабуруз, ахпа гьакӀни участвовать ийизва при рассмотрении дел в районном суде. Шумуд процессда за жегьил чпи агалкьунарни авай специалистар тир кимя гана доверенность руководстводихъ, решатьна дугурз гьабур участвовать ийизва и дуьзни ийизва. Лагьана кӀанда хьи, чебни Набиевани Ярахмедов, зи специалистар отделда ава, дисциплинированный специалистар я, исполняющие свои должностные обязанности качественно и своевременно. И правовой отдел лугьуз кӀанзава заз, и 23 лагьай йисузни ихьтин фикирар ава чаз, чи план бинедаллаз кӀвалах артухарин, халкьдиз герек консультацияр вахт-вахтунда гун, гьабурун обращенийриз килигун, и чи пландин бинедаллаз и кӀвалах артухарун са авадлани и дуьз фин патал. Чухсагъул, Мегьамед Мирзоевич, гьелбетда, куьне инал санлай и отделда ийизвай кӀвалахдикай, коллективдикай, гзаф крарикай ихтилатна. Заз икӀ лугьуз кӀанзава, и райондин администрацияди ва адан депутатрин собраниеди кьабулзавай са жерге ихьтин документар, абурун гуьчувал тухузвайбур кас сад прокуратура я. Гьабурун патай предписанияр, ихьтин протестар хьанани алатай йисуз? Гьабурун патахъай вуч лугьузди? Чаз, чна анализ авурла, представление атана, допустим, чна кьабулнавай решение отменить ая лагьана, ихьтин случаяр хьанач, я постановленияр администрациядин ихьтин случаяр хьанач. Ава бязи ихьтин, прокуратура гила надзорный орган я, гьабуру чаз лугьузва ихьтин измененияр хтур лагьана авай постановленийрал. Гьадакай чаз гьабурун патай за гьисабзава гьам куьмекни яз чаз. И чна гьа кӀвалахни вахтунда ийизва. Гьахьтин орган я гьа чна за винидихъ лагьай Министерство юстиции Республики Дагестан, допустим, гьабуру са положение куна или са постановлениедал тестикьарнавай положение куна, гьана ихьтин са дегишвал туна кӀанз хьайитӀа, гьа кӀвалах чна тухузвайди. Эхь, прокуратурадихъ галаз чна гьабурун протестриз, гьабурун представленийриз, гьабурун предложенияр къвезва чаз бязи вядеда, ихьтин документ кьабулна, гьа кӀвалахни чна тухузвайди. Чазни и массовый информациядин такьатриз квехъ галаз алакъа авайди, гьамиша сих алакъа авайди я, чун шагьидар я, куь кабинетда куь пуд кас ава санал, заз чиз дарни захьтинди я, кӀвалах гзаф авайди, гьамиша чарар авайди гзаф. Специалистар акъатзани, жегьил абур ва куьмекчияр авайбурни. Агьмед стха, специалистар чаз, зи специалистар за лагьана, Небиевани Ярагьмедов. ГьакӀни чаз специалистар ава, юристар я чи, высшее образование ава, управление образованиеда Егибеков Рамазан. Ава жегьил специалист, юрист я, муниципальный казенный учреждениеда, жилищно-коммунальный хозяйствода, Бабаев Низами. Гьабуруни зал алукӀда, чна санал кӀвалах тухузвайди. Гьабур зи отделда ава лагьана отдел туш, но это кӀвалах чпи гьанал ийизватӀани, общий кӀвалахчин сад я. Кьезил жезва ман? Кьезил жезва. Допустим, гьа управление образованияда кӀвалахзавай Егибеков Рамазанакайни гьа зал гьавал зи специалистри гьи куьмекар гузватӀа, директорриз школайрин, заведующий садикриз, оформить заявленияр, гьам чпин требованияриз хьайитӀа, или, допустим, гьа отсрочкаяр къачун патал, гьабурун сад хьиз кӀвалахзавайди я завай, суддихъ галазни ва судебный приставрихъ галазни. Куьмек гьабуруз авайди я, шагьидар чебни руководителар образовательных учреждений чи районда. Чухсагъул, гьелбетда, вопросар, суалар низ аваз хьайитӀа, абуру къвез куь патав гун хъжеда, заз квез чухсагъул лугьуз кӀанзава къе атана инал суьгьбет авуна. Ахпа генани квез лугьудай затӀ мад аватӀа чи тамашачийриз? Заз лугьуз кӀанзава, Агьмед стха. Ихьтин къе гила яб гайилани телевизордани, ихьтин районда авайди я категория жителар чи райондин, ма, социально незащищённые граждане лугьузва абуруз. Гьаник вужар акатзава? Гьаник акатзава, допустим, ихьтин кесибвиле авай, инвалидар аваз хьайитӀа, ахпа дети-сиротаяр акатзава, пенсионерар и гражданар акатзава предпенсионного возраста, ахпа гзаф аялар авайбур акатзава? Гзаф аялар авайбурни акатзава. Пуд аялдилай виниз авайбур акатзава, беженцар акатзава. Гьабурувай гьахьтин инсанриз ва маса ихьтин инсанриз лугьуз кӀанзава заз ман, чпиз правовой куьмек кӀанзавай вядеда, пожалуйста, чи ракӀар гьамиша ахъайзавайди, чи кабинет ахъайзавайди, зи специалистар гьазур я квез куьмек гуз. И телефон чи я 344-34. КӀантӀ телефонда, кӀантӀ гьакӀ атана обращение яз, чахъ обращаться хьухь. Чун гьазур я квез куьмек гуз. Чухсагъул, закон гьамиша вине жедайди я хьунра. Зани акӀ фикир. Сагърай. Сагърай.